Sunglawi tak tuzan he a donghnak bik kan phak nakhnga ding ca zan hnih duh ti a laifang kan si. Pakhat te vun chim awk si lo nain ka vun chim dingmi cu si si ka ding i tu hi ka ri pah ka ri pah le tawi deuh nawn tein ka rat lai nak ah ka tho zei kan ti lai ka zaw lo nak khan ka zaw tuk lo nak khan ka ri pah le kha ka mithmai hna he ai panh lo sual a si si ahcun aw si nih a hmeh ti kha nan van theih ding kha ka van duh ta cu lo cun ah sardang he a panh lo ti hna nan ka ti sual ding kha ka van duh lo le pumh dih khan kan thi kha li nih kan chunglei kha li nih pumh dih khan e kan ding tawn cu e kan ding tawn i khi dur pipi an chiahmi kha voidang cun tlawm tete khin kan dawp ko nain kan hnulei no sung bik kan kalnak kha rang tuk khan dur khat bak kha voi khat bak a ka dawp i khan ka vun din di ka ṭang bak kha kik ciammam in khan ni zan khan a vun ka hmel i ne ni si tam nawn te ka vun ding i ka hmai he tla mi lo lai cun hmai panh lomi hna ka lo lai a thinhung mi hna ka lo ka lo ma mah ka kha tlawmpal te ka thinhun le zeidang si lo khan si nih a ka hmeh ca khan si ti kha voidang ah cun chim ding si lo nain nan lung ai nuam sual lai lo ti ka phang ka van chim. E tuan cu tawi deuh zong khan caan hman lai van i zuam lai. Tluk cu ka tlu lai lo dah te ka zumh ko, ṭha ko lai dah te ka zumh i. A donghnak bik zan i tuzan hi a sining ahcun Efesa kha dongh ding ka si. Nain Efesa donghnak bik kha a donghnak bik ah ka chim te lai i a lakkartu ah khan tuzan le thangzan tu kha Baibal cadang ka vung lut lai i a donghnak bik tu ah khan Efesa donghnak kha kan vung lut te lai. Zeicahtiah cun a donghnak i Efesa vun dongh kha ṭha deuh lai hlah maw ti ka vun ruat i tuzan hi cauk dang ka vung kal lai i tuzan hi nan sinah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu a voihnihnak Paul nih ca kuatmi Timote kha van zoh ta hmanh u law Timote dal hnih caang khatnak in caang sarihnak kha tuzan hrawmh kan duhmi hna cu si. Timote dal hnih kuat hnih Baibal ca rel ning ka vun chim ta lai i Paul nih ca a kuatmi na rel paoh ah khan Timote kuat khat kuat hnih ti kha si. Biakam hlun na rel tu ah khan cun Samuel pakhat pahnih na ti cang lai. Samuel nak ah cu kuat si ti lo. Cakuat si lo ca khan kuat kan ti ti lai lo i Biakam thar lawng kha cakuat an si caah kuat khat Samuel Timote cakuat a voi khatnak cakuat a voi hnihnak si lo a tawi zong cun kuat hnih Timote ti khan kan rel ding kha thazaang pek an duh hna. Cun Salm na rel tikah khin Salm caang 100 le caang 50 ti hi vawlei cung Baibal carel ning si lo. Salm an rel paoh in caang 100 le caang 50, caang 30 den ti lo i Salm 150 relnak pakhatnak te khan vawlei cung international i ca an rel tikah Salm a ngan ti zong an ti lo. Salm number zong an ti lo. Salm fung ti zong an ti lo. Kan i lai lei hi fung hna in kan ṭhehter thulh, number hna in kan ṭhehter thulh i fung an tinak cu hla a si caah fung kan ṭheh lai ti khi si. Sinain vawlei cung international nih Bible ca an rel tikah Psalm number zong an ṭheh lo, Psalm Psalm chapter ti zong an ti lo. Psalm 127 verses 1 to 4 an ti. Psalm cuzat cuzat ti kha si ti kha hika cu kan fale mino lawng te nan si. Hmailei caan saupi a nung ding nan si caah khan Bible carel ning zong kha update van i tuah si ti kha carel ning van hrawmh kan duh hna. I kuat hnih Timote a voi hnihnak Paul nih ca kuatmi Timote sin i ca kuatmi dal hnihnak caang khatnak in caang suihnak tiang kha ka van rel hmanh lai. Mei hi ai daw tukmi Bible cacang si. Mino lawng te nan si caah mete hi tantak kan van duhmi hna si. Bible ca ka van rel lai caang khatnak in cucaah ka fapa nang cu Khrih Jesuh ah a ummi velngeihnak ah khan ṭhawng ko. Jesuh Khrih ah a ummi velngeihnak ah khan ṭhawng tein um ko law ti. Caang hnihnak cun tette tampi hna lakah Na sin i tette tampi hna lakah ka sin in na theihmi thil hna kha midang zong a cawnpiak chin khotu miding zumhtlakmi hna sinah khan va pe chin hna ti. Cang thumnak, cucaah nang cu Jesuh Khrih ralkap ṭha bantuk in harnak cu na tuar a hau. Ahohmanh a ralkap i ahohmanh ahohmanh ralkap i a thimtu lungton a duhmi nih cun nunnak caah a herhmi thil kha aa buaipi bal lo. Sullam cu ralbawi, ralkap i a luhtertu ralbawipa kha ralkap a ṭapeh pa nih lungton a duh a si ahcun a innchungkhar khar thilri le khuasak tintuknak kha ai buaiter bal lo. Canganak cun lentecelh zuamnak ah mi pakhatkhat nih zuamnak phung ning tein aa zuam lo ahcun teinak luchin kha teinak luchin ah teinak luchin chinh a si bal lo. Caang rian fak piin a ṭuanmi lothlopa nih cun theipar kha a co hmasa bik awk a si. Kan chimhmi hi ruat hna law Bawipa nih hi thil vialte ah hin hngalhfiannak in pe ko seh. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuzaan i Pathian bia hrawm kan duhmi hna cu God's ministry and minister tiah ka ti lai i Pathian rianṭuannak le rianṭuantu God's ministry and minister Pathian rianṭuannak le a rianṭuantu tiin Pathian bia tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan awk kut van thlir ta rih hna hmanh a si. Pathian thangṭhatnak kan pe ta. Kan hnu nan vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa tu zan zongah hin sunglawi tukin sardang a ummi na mithiang hna in a kan tonter i kan i lawm tuk a sunglawi tuk. Bawipa vawlei i caan tawite kan hung par i kan hung tlan i Bawipa kan i zam i chikkhat te kan nun chungah a sunglawi bikmi le a hnu zong i kan i ngaichih te hnga lo dingmi cu na mithiang hna nih an in thangṭhatnak hmun inn le lo ah i pum i hlasak i na bia ngaih hi a si Bawipa kan i lawm tuk. Kan Pathian nung hawi nih ningcang le dawh tein an in thangṭhat lio caan ah ningcang le dawh zong in in thangṭhat kho hlah hmanh usalaw kanmah hna thangṭhat i Bawipa sunparnak co zong hi nai lawmhnak a si caah santlai lo tete na kan thim i santlai lo tete lei le dang le hmurka in na biam na phuan tawn. Thangṭhatnak nai pe tawn bantukin tuzan zongah na bia kan zaangfah ṭhan lo, na bia na kan theihter ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. I Biakam Hlun le Biakam Thar uk 60 le uk ruk kan ngeihmi ah hin minta pahnih an um. Baibal ca hi uk 60 le uk ruk kan ngei i cu uk 60 le uk ruk hi minung pazat nih dah an ṭial ti hngalh khawh si lo. A ruang cu Salm 150 kan ngeihmi hi minung pazat nih dah an ṭial ti hi ahohmanh nih hngalh khawh si lo. Cu pinah Hebru cakuat hi aho nih dah ṭial ti kha hngalh khawh si lo caah uk 60 le uk ruk kan ngeihmi hi minung pazeizat nih dah an ṭial ti kha hngalh khawh a si lo. Nain a tlangpi thu in uk 60 le uk ruk hi minung 40 hrawng nih ṭial dawh si tiin Pathian minung pawl nih an khanh hmaanmi si. A tlangpi thun uk 60 le ruk hi minung 40 nih an ṭial i cu minung 40 nih an ṭialmi cauk cu Biakam Hlun ah 39 um i Biakam Thar ah 27 um. Biakam Hlun i uk 39 cauk a ṭialtu hna vialte lak i a surlu a tlaitu cu Moses si. Moses nih ca ṭialmi Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy khi uk Genesis in Deuteronomy tiang uk nga khi ṭha tein na fian a si si ahcun Biakam hlun khi fian lo ding um ti lo. Fian a harmi zeihmanh um ti lo. Isaiah te hna, Jeremiah te hna, Habakkuk te hna khi hmailei kong an chimnak si a har tukmi um lo. A harmi cu zeidah si ti cun Genesis in Moses nih a ṭialmi uk nga hi theih a har ngaimi cauk a si caah Biakam Hlun caṭialtu i Kawl holh ka van hman lai minta bantuk in a dirmi cu Moses si. Biakam Thar i uk sawm uk 20 le uk sarih cauk ummi vialte i tam cem a ṭialmi le Khrihfabu nih tam cem kan chimmi cakuat cu Paul a si. Paul nih hin cakuat pahlei thum a ṭial i nihin Khrihfabu nih kan kar hlannak i kan doctrine vialte, kan nunphung vialte, kan i kan i ṭhithruainak vialte hi Paul ka chuak in a rami a bia cungah ai dinmi kan si. Israel mi vialte zong hi kar an hlannak i an nunphung vialte hi Moses tialmi cungah ai ṭhummi an si. Nan van thei fiang lai dah ka ti. Biakam Hlun hi zumtu vialte, Biakam Hlun hi zumtu vialte hi Jehovah nupi ti an si, Israel mi hna an si. Israel nunphung le chuankhin le phungphai vialte hi a salpa Moses ka chuak in an theihmi lawngte si bantukin Biakam Thar i Khrihfabu kan nunphung hram kan bunhnak ziaza zeizong vialte hram kan bunhnak hi a salpa Paul ka chuak bia hi a biapi bikmi a si ti kha Bible caam te ning na vun philh lo ding ah ka vun duh. I Paul hi amah zong cathiam a si. Atutan i Timote ca kuatmi Timote kan ti lengmang mi ca kuat an kum 20 le kum hnih 30 40 hrawnghrang si dawh si. Fawinak an atu i tlangval no tete patung no hrawnghrang kum a zuai ahhin pastor zong a ṭuan pah, evangelist zong a ṭuan i cu pastor a ṭuannak ah Paul nih a pa Paul nih ca a kuatnak a si. Paul nih Biakam Thar i cakuat a ṭialmi uk 13 lakah a hnu bik cem a ṭialmi hi Timote cakuat a voi hnihnak a si. Mah Timote cakuat voi hnihnak a ṭial hin Paul cu Rom khua khan an kalpi, hauleng an chuahpi, a hngawng an pheh hi si. Atu a voi hnihnak ca a kuatmi Timote hi a hngawng an pheh lai te i a hngawng an cik lai te i ca a ṭialmi a fapa sinin nohsung bik cakuat vialte lak i nohsung bik ca a ṭialmi vialte lak i a hnu bik i a ṭialmi si. I thangzan ah hrawmh kan duh rihmi hna cu mah chung ṭhiamṭhiam in si lai. Nohsung bik i a ṭialmi ca lak i nohsung bik bia kha thangzan ah kan hrawmh hna lai. Kip ah khin Efesa a donghnak bik ah ka kir ṭhan te lai. I zeiruang ah dah hi Paul nih ca a kuat lio ah hin Khrihfami hi hrem fakpi in an rak tuar. Zeiruang dah hremnak an rak tuar ti cun na mitthlam in na vun cuan ding ah ka duhmi cu Nero timi khan an hngalh lai. Nero siangpahrang pa nih Khrihfabu hi a rak hrem. Mei in khangh hna, sahrang lakah paih hna, sa sehter hna, a phunphun bak khan an hring te hna, na vui hna, vawlei te hna hin khenh teu in a khenh hna i a thal hna, sahawng te hna hawh hna i a hrolh hna i ni ah a pho hna. Idea cu an rak ngei taktak si. Mi hrem ve ning law kha tluk khan idea ka ngei hnga maw ka ti. Zeitluk in dah minung nan sa fa lai ti hei tuak law meheh phaw te hna khi an hawh i a nungmi kha an hruk hna i an hngawng le an phei lak kar hrawng kha ni an pho hna cu tuak law saphaw nih khan ni an pho hna a car chih hna tholung nih khan an nun bu bak khan a ai hna ma cun thi saka hlan lio an mi hrem ka zoh khan ah a thiam zong an thiam. An mi hrem ning ah a rak fak taktak. I ruang dah Paul nih cun cutluk cun hrem a tongmi hna sinah thazaang a pek hna ah hin hodah hremnak mei ai kaunak hi zeitin dah si tiah cun Nero siangpahrang pa nih hin min langh a duh tuk i Rom khua nih rin ka phil hna la seh ti a duh caah Rom khua kha mei na duah amah nih mei na duah a ciam dih ma kha amah nih mei a duah ko mi kha cu mei a duah pa cun veranda in huhuk ai sak huhuk a tum i veranda in lan a shoh ti si ai nuam tuk khuachung vialte kha khuahrawng kha hreng an an tli an zam an io an kio an ṭah lio ah khan annih cu veranda khan huhuk ai tum i veranda in khuachung ṭah hramnak kha a ngai ti si. Saram thinlung nak hmanh khin a khohcho deuhmi si. I cu amah nih a duh i Rom khualipi va caam ah cantermi cu bia vun vahter cu Khrihfa nih Rom khua an duah tiah biahleng a vahter i Khrihfa mi hi Rom mi nih an hmuh hna tikah nangmah kan in duahtu, nangmah kan khuakhangtu, kan khua va caam ah canter dihtu ti bak khan an hmuh hna i Khrihfa an hmuh hna an fuat tuk hna. Ho nih dah huatnak mei a kau tiah cun Nero nih khan huatnak mei a kau. Amah tuahsernak vialte kha Khrihfabu an neh hna i kan khuakhangtu nan si a ti i Khrihfabu kha fak pin chim awk minung hmurka i chim awk ṭhalo tiang khin Khrihfabu kha hrem an tong. Cu hrem an ton lio caan i pastor va ṭuan le Khrihfabu va um hi zeitluk in a har lai ti kha na mitthlam ah cuanter law cu bu cun Pathian bia ngai ding ah sawm kan duhmi na si. Bible na rel fate Khrihfabu sin i cakuat Bible cun zei Bible na rel zongah a hmasa bik ah introduction timi biahmaisa khi na rel ta peng lai. E a hlei in atu i kan ngeihmi atu biakam thar kan ngeihmi na cu a biahmaisa ṭha tuk i atu ka chimmi kha Bible a ummi lawng te si kan ṭial chih dihmi lawng si biahmaisa khan kan ṭial le biahmaisa na rel dih hnuah mah lungput khan bia na ngaih si cun na fian i phun dang pin um lai. Aw, mah ruangah matin si ti ca kuat tikah mah biafang ai telnak hi mah ruangah si ti ti kha na vun fian le nihin kha USA rami kan fale te te khan hawikomhnak kan ngei. Hi makha rami lakah khan mi zeimaw cu an Khrihfabu ah ka rak kal i thawngṭha ka rak chimnak nan khua Sialawm Cungnung kha nan theih ko kha ti. Faron Sialawm Cungnung te member nu zong a ra kha makha lakah khan sia sia cung te member sin zong a ra i oh US ka rak ra kha khuazei dan na si cuka si ho dan nan pastor Sialawm Cungnung oh kan rak rat kha ta ka ti. Kan fanu te nih si nan rat kha kan theih ko sinain kha lio kha cu kan burbuluk tuk e zeihmanh kan hngal lo te ka vun bet mi cu kha kan rak rat lio hrawng kha America Laimi tampi an rak phak ka kha si kaw inn pekchanhnak an tuah hmanh ah hin a tangah pastor te an ṭhu i a cungah inn ngeitu le cheukhat kha zu an din lio caan khi si. Laimi America an rak phak ka te cun Pathian kha an rak thei lo. An rak burbur hluk tuk i makha nan burbur hluk tuk lio ah thawngṭha kan rak chimmi kha a si caah makha lio i thawngṭha chimmi kha atu ah thawngṭha tampi ka chimmi kha ngai u law ah sai cung tu mi a yaing tuk ti tuk hna ti khi ruah khawh fawi te. Sinain rak ti lo awk khin ṭha lo. An rak burbur tuk asinain atu cun America mi Laimi kha hung ṭhang tuk cang i fim zong an fim, Pathian bia zong an cawng. Atu cu anmah tu khan ra Malay ah rian an van ṭuan khi si tiah nihin kha yin kan i phunh. Cucaah mi pakhat nih bia chim i ca kuat tikah ruang a rak ngei peng, tuanbia rak um peng ti kha Bible ca nan rel tikah nan philh lo ding hi hrawmh kan duhmi hna si. I Paul nih a fapa ca kuat tikah hin Timote ca kuat tikah hin zeitin dah ti tiah cun cang dal hnih cang khatnak kha van zoh law cucaah ka fapa tiah ti. Paul nih Timote auh tikah hin ka fapa tiah ti. Ka fapa tiah a tinak a ruang cu Paul thawngṭha chimnak in a hrin ṭhanmi si dawh a si. Ei Timote kong na zoh siah cun a pi a pi le a nu hi Pathian minung bak an si. Zumhnak pa si ngai ṭhanmi an si. Zumhnak pa si a pa zumhnak kha Timote a nu nih a lak i a pi nih a rak zumh bantuk khan a fanu nih a zumh i an nu a fanu nih a zumhnak kha a fapa Timote sinah chanh. Sinain annih cu Biakam Hlun chan ah rak ummi an si caah Jew phungphai ah khan zumhnak felfai te khan ngeih a ngeimi an rak si nain Paul nih velngeihnak thawngṭha a vun chim hnu khan hrin ṭhannak co selaw a daw ti kha ka fapa a tinak kong he pehtlai khan vun hrawmh kan duh hna. Ka fapa tiah a ti, nang cu Jesuh Khrih ah a ummi velngeihnak ah khan ṭhawng ko law ti. Be strong in the grace which is in Jesus Christ. Jesuh Khrih i a ummi velngeihnak ah khan ṭhawng tein dir law ti. Be strong. Ṭhawng phundang ka chim ahcun Jesuh Khrih ah ummi velngeihnak ah khan ṭhawng. tein dir. Na ke kha Jesuh Khrih i a ummi velngeihnak khan chia law Pathian rian ṭuan law ti. Cucaah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi cu the foundation of God's ministry. Pathian rian kan ṭuannak i a foundation hi zeidah a si ti hi pakhatnak ah hrawm kan duh hna. Pathian rian kan ṭuannak i foundation ti cu Mirang biafang ka hman i mah hi inn kan umnak hi ani cu hi inn hi dot tampi sur lo te ka ruah i dot tampi a si lo caah a foundation a puan te lai. Nan KL ah khin va kal law inn sang pipi an sakmi khi a sa balmi zong nan um men lai. A foundation hi a thukpi le innsang mawl paoh ah khin vawlei ground level khin a tang ah khin dot hnih um mi um lai, dot thum um mi um lai, dot li vawlei tang ah dot thum dot li an vun cawh i rawl einak basement an tuahmi khi inn an saknak ca i voikhatnak ah foundation ca zong si. Foundation ah khan santlai sen ti vawlei tang i inn tang dot i khan tampi an tuahmi khi foundation si. Mi khi khi inn tang dot i zel an tuahmi khan an tuahmi tang ah khin thupi tiang a vung pil rih. Kei cu engineer ka si lo caah a ṭih cia van chim ahcun ka palh lai ca ṭha lo i thawngpang ka theihmi cu an vih i lung a phak a hah tiang an vih ti si. Pe khi ding singa tungkhor zong cu ai cen cio hnga maw? Si lo si le a cheu cu cunglei a chuakmi le tanglei a pilmi hi ai tluk dengmang in a foundation khan tuah. Cu ruangah thli a hra tik zong a tluk lonak a ruang hi a tang ah rak bunhmi foundation a rak thu a rak ṭhat tuk ca si. Japan cu lihninhnak a tam tuk i Malay kha Malay cu li ai hnin lo ti thawng ka theih i Malay ya ti u tu hi Laitlang ya ti u tu si lo ti na i a si kho lomi khi ka ruat i Malay le Laimi kan umnak i thleng mu si lo Khrihfa mi nih Malay ram a rum mu si ti na i ka ruat i cithlak a ṭhat ning le an ram a ṭhat ning hi. Hika cu lihnin um bal lo. Japan cu li ai hnin zungzal. Li ai hnin zungzal caah inn an sak tikah a inn tone foundation ah spring an denh ti si. Zeitindah spring makhi dot sang pipi a tang i spring denh cu zei spring khi dah si hnga? Ballpen spring cu ka hmuh bal, motor spring ka hmuh bal i mah khi inn vialte a phortu spring khi zeitin dan va tuah hnga? An chimmi ka theihmi ka nolh sawsawh bia mu a lu to ka hngal lo na hngal sila ka bawm ve te lo. Ma khi inn foundation a tang ah khin spring an rak chia i li ai hninh tikah duh tawk i ti ai hninh zongah inn pakhat hmanh a rawh lonak hi a tang ah spring an chia ti si. Oh, motor tlawmpal te za spring ka cu ka tabo po nan inn khi vialte spring ka cu ka tabo po lo, engineer ka si lo ca. Zei khoman salo ka chim duhmi cu foundation kong ka si. Paul nih Timote bia cahmi cu mino te hremnak a tongmi vialte le thawngṭha chim ding ka fa na philh hnga lo dingmi cu Jesuh ah a ummi velngeihnak kha Pathian rian na ṭuannak i foundation ca nai chiah lai i Jesuh Khrih velngeihnak ah na ṭhu lai i Pathian rian na ṭuan lawnglawng ah lungdong lo tein na ṭuan kho lai ti. The foundation of God's ministry, Pathian rian kan ṭuannak i a foundation cu Jesuh Khrih ah ummi Pathian velngeihnak a si ti hi tuzan ah hrawm kan duh hna. Ka vun chim i ka chimmi na fiang nain foundation hi velngeihnak si ti hi na tabo paoh lai te ka ruat lo. Ka vun hrilhfiah hmanh lai. Velngeihnak cung a dir i Pathian rian ṭuan ti cu zeidah si ti cun vel timi cu kanmah nih kan phut lomi, kanmah nih kan tuah lomi, kanmah nih kan sining nih a phak lomi zaangfahnak co khi vel a si caah velngeihnak cungah na ke na ṭhumh lai, Pathian rian na ṭuan lai ti cu Bawipa nih rian a ka ṭuantermi hi ka thiam caah si lo, degree ka ngeih caah si lo, keimah ka aw ṭhat caah si lo, ka fel caah si lo, a ka dawt ca tu ah rian a ka fial ti hngalh khi a vel cung a ṭhut cu si. Amen. Tuzan i ka kan fapa zong chairman na vun tlaih tikah tuzan bantuk ah chairman tlai ding ka si lo na tiah na si ko, ṭha tuk. Chairman kan tel le Pathian nih kan chim i kan thiam caah si lo, kan fim ca le kan smart ca si lo, Bawipa nih vel a kan ngeih ca nangmah tlaih ve reng ka duh, nangmah chim hi kan dawt tuk ca chim ve reng reng a kan ti ca tu tiang Pathian bia kan chimnak a si. Amen. Tahchunhnak ka fale in ka vun chim si cun nan fale cio khan nan fale khi a caan ahcun pastor fale kan ti lai cu pulpit cungah pumh lio te na khan an kai khi mu. Lai lei ah khan vun ka tlunpi ta law. Lai lei nan vung tlung nan biakinn cio ah khan pastor fale tete khi pulpit cung khin pastor pawl an ṭhu an pawng an va kai i Mikhi pulpit cung an fale an kai khin hodah ai puang luthu pawl khan ai puang. Kan pastor pa nupi gualom cu a fa pulpit cung ah kai tlaih lo cu kan ti. Sinain khati na zai lio khan hodah ai lawm tuk. Pastor pa le a nupi cu an i nuam tuk zei cu e kan fa pulpit cung ah kai kho ve ti an i nuam tuk. E Midang ca cun ai puang sinain hringtu a nu le pa ca cun pulpit cung kaimi kha an i zei tuk, an i uar tuk. Aw ṭha ṭha hla an sakmi nak nakin anmah chung chuak fale cher nawn te an sakmi kha ngaih a let sarin an huam deuh. A ruang cu zei? Dawtnak a si caah an fale kha ti ve hrimhrim hna seh ti hi nu le pa nih duhmi le kan i lawmhnak si bantukin Pathian nih hin a thiammi lawng hi rak hran hna selaw kannih pawl hi Pathian bia chim ding si lo. Cun nanmah pawl ve zong hi Pathian rian ṭuan ding si hnga lo. Sinain kanmah pawl na thiam lomi Pathian rian ṭuan kha kan pa nih khan a duh ve hrimhrim i cawl ve hrimhrim ko hna seh, ti ve hrimhrim hna seh, an ti ve hi kai lawmhnak a si, an chim ve hi ka duh zong a si, an sak ve hi ka duh zong a si. Zeiruangah ka dawt hna, ka dawtmi hna an si caah ti ve phot hna seh ti a duh caah a rian kan ṭuan a si. Cucu vel ngeihnak cung i dir i Pathian rian ṭuan ti cu si. Amen. Amen. Moses Pathian nih a kawh i zei ti kei cu mi holh aa ka si ti. Moses cu buaih a ngahmi cu Moses nih buaih a ngahmi tampi lakah buaih pakhat a ngahmi cu degree a ngahmi cu vawlei cung hruaitu vialte lakah a lung a sau bik timi degree Pathian nih a pek. A lung a sau tuk. Kum 40 chung a mi vialte hna a hruai na hin a lung a sau tuk i Pathian nih Moses cu hruaitu vialte lakah a lung a sau bikmi si ti. Lungsau buaih Pathian nih a pek. I cu tluk i Pathian nih a hmanmi pa cu Pathian nih a kawh tikah zei ti tin kei cu mi holh aa ka si ee, bia ka chim kho lo ee, mi holh aa ka si ee ti a lungput te kha hrawm kan duhmi na si. Pathian nih Jeremiah a kawh tikah zei a ti te cun kei cu ka ngakchia tuk ee, ka ngamh lo ee ti. Pathian nih Isaiah a kawh tikah Isaiah aw cu theih na Bawipa ka lei a thur tuk ee ti. Ka lei he thur tuk ti. Pathian nih meidil a ce i a lei a tonghter i a lei kha thian i thawngṭha chim ai thawh. Pathian minung pawl hi Bawipa nih rak kawh hna hin oh sama si he keimah na ka thim lo ho dah na thim hna lai ti a timi aho hmanh an um lo. Ka thiam ai timi aho hmanh an um an lungput hi uar a rak um. Cun a mak tukmi cu Jesuh nih lamkaltu hna ai thim hna tikhin cathiam a thim hna lo cu mak taktak. Ngatlai tan por ṭha ṭha samker ah lu su ngunkhuai khawl makha makha rak thim hna. A sullam cu an thiam tuk i Farasi pawl miding tuk hna a thiam ahcun amah Bawipa sunparnak a lang lai lo ti kha ruah caah khan santlai lo tete rak thim hna. Cu bantuk cun Paul nih a fapa Timote kha ka fapa Timote Bawipa nih rianṭuantu an kawhmi hi mu na thiam caah si lo cu an dawt tuk caah ka, ka rian hi ṭuan ve hrimhrim seh an ti caah na thiam ruangah si loin vel an ngeih caah an kawhmi na si kha na philh lai lo na lungdong hlah seh tiah a ti. Bawipa rian na ṭuan tikah Jesuh Khrih ummi velngeihnak cungah na ke na ṭhumh lai i rian na ṭuan lai a tinak a ruang a si. Amen. Nannih zong rian nan ṭuan tikah na lungdong hlah. Na thiam caah kan ṭuanmi si lo, kan thiam caah kan ṭuanmi si lo. Bawipa nih vel a kan ngeih caah kan ṭuantermi si caah na ti khawh tawk te kha kai ve lengmang law ti ve lengmang ko, ti ve lengmang ko. Bawipa rian hi a taktak ahcun kanmah nih kan ṭuan lo cu amah le amah ai ṭuanmi si. Nangmah na ṭuan lo zongah Bawipa rian kal thotho lai. Sicun ziah na ṭuan ne na ṭuan ve mi hi an dawt tuk caah ṭuan ve rengreng seh ti an duh caah an ṭuantermi si. Amen. Mei hi run fiang lo Pathian rian ṭuannak zeitik hmanh ah na lungdong lai lo. Kei Pathian rian ka ṭuannak ah hin tahchunhnak ah caan caan i ka va zawt ti bantuk dah a si ti lo cun a baat zong hi ka ba lo, ka lungre zong hi a thei tuk lo. Ka lungre theih lonak a ruang cu Bawipa rian hi keimah nih ka ṭuanmi si lo ti ka fiang. Crusade ka tuah zong ah hin crusade tete tuahnak Bawipa na ka dirter tikah hin minung nan tlawm le nan tam lai zong lung ka yu se lo. Nen ne ba se mia mia ba se an tlawm sila tlawm na san tam sa tam na kei ka rian silo kei ka ti khawh mi zong silo Bawipa rian a si ka ti zang te ka zang a dam tuk ka zang a dam tuk nak nih hin ka nunnak ka tisa le ka pum zong ah hin Pathian nih damnak thluachuah ka pek chih. Nangmah nih tha reng ṭual ma le ṭan a hau lo. Pathian nih cun zaang dam tein a vel cung ai din lo. Motor cit bantuk khin amah thil ti khawhnak lila kha cit lo. Amah nih rian a kalpi lai. Hallelujah. Hallelujah. Mihrin fiang bak la na lungrum dong bak hlah seh. Paul nih Efesa tete khanmi tal khat caang suihnak ah Bawipa rian ka ṭuan tham cu vel a ka ngeih caah Bawipa rian ka ṭuan ti. Paul khi tluk minthang Pathian nih a man bak mi nih a hnu tete vun khanmi cu misual vialte lakah misual bik keimah nih a rian ka ṭuan e ti. Amah le amah ai hmuh tikah zei nai hmuh misual bik ti ai hmuh. Cu misual bik pa ti ai hmumi pa cu a rian ka dirmi hi vel a ka ngeih caah a si ti. Mah cun thla ka cam ah hin vel ngeitu Bawipa ti lo hin ka celh bak lo. Kei hoi cu vel ti dah lo hi chim awk zeihmanh ka ngei lo. Nihin ah hin pulpit cungah cun ka va dir ve lengmang i 2000 khan 1998 khan thongkhat zakua sawmkua kum riat khan nihin ni tiang pulpit cungah ka dir. Bawipa nih fate pulpit cung ka dir ka dir lo zarh hi a tlawm taktak ka si. Ka dir lo zok hi 1998 atu tiang ah Bawipa nih pulpit cung i Pathian bia ka chim lo hi a tlawm meisei le tlawm taktak la kum khat tlung ah tling lai lo. Thlanga thlaruk sangama 1990 atu tiang ah pulpit cungah ka dir zung mi phungchim ka ngai bal lo. Ka ngaih hi a tlawm te. Zeruang ka ngaih lo te cun ka ngaih duh lo kha si loin ngaihnak caan hrim ka nei lo. Asiah cun cutluk i pulpit cung ka dir cu phungchim biachim holh rel thiammi ka si ma sala piang bak mi si. Tiphul ah crusade ka rak tuah i patar pa piang thar i a hung dir i tete khang mi cu Tiphul ah hin crusade voi sarih kan ngei i atu nangmah voi sarihnak na si. Nangmah na rat hlan ah voi ruk kan ngei cang. Cawnpiaktu vialte lakah nangmah hi a thiam lo bikmi na si a ka ti. Oh, kanmah le kanmah kan thiam lo ti khi cu a vung zia deuh nain upa an khum i fim bak. Nangmah hi crusade kan ngeihmi vialte lakah speaker vialte lakah phungchim thiam lo bik na si. Phungchim thiam lo bik na si ti an khua pafim bik pa nih vun sawh cu nang ka hmai ke vup tiah keimah le keimah cu ka thiam lo ti cu kai ti sawk ko nain mi nih na thiam lo ti le mah le mah ti kha feel ngai dang tuk thiam lo vin ka ding van khi vun zo asinain atu tan cu Bawipa nih a ka fianter. Ka fiang bak. Na thiam lo nain zeitin dik si? Ka fiang van ti makhan tawmpa te ka hmai sen mi kha a vung thla le. E ka chim duhmi cu keimah phungchim thiam zong ka si lo. Zeihmanh thil tampi hngalmi zong ka si lo nain zei ruangah dah Bawipa nih pulpit cungah a ka dirter tawn ve ti ka ruah tikah hin a phi cu a vel bak a si ti ka hngalh i atu tiang ka dir rihnak si. Amen. Kei cu hawi bantukin rawl saupi ulhmi le thlacam ṭhawngmi le hawi evangelist cu Bible voi za le ve ti nan chuah ti kei man tuk si lo Bible rel zong hi cu tluk in Bible khi hawi nakin khi hawi bantukin Bible tampi chun zan in a relmi zong ka si lo. Cun hawi bantukin rawl a u Bawipa ti ai pumpe khomi zong ka si lo. A loh tama bantuk sawsawh ka si. Bible kut um lo sila poh bia poh biam lo sila Bible tifang hrawng te khi ka si. Yu yu te khi ka si. Zei hawi hlei nan mah pawl hlei hin ka thu sannak pakhat man um lo. Ka thu san ṭung lo nain zeiruang dah Bawipa nih a ka dirter peng ti a phi cu cu ruangah kha ruang te keimah lei in chim awk pakhat um lo. Lai adang evangelist pawl cu chim awk tampi ni rawl zong ni 40 in ul lo hlah e, ni 20 an ul lo hlah e. Annih cu Pathian minung bak Bible zong an rel tuk lo hlah e, a hman hna zong hman maw lo si. Kei hi cu tahchunhnak ah Pathian nih a ka hman sual pingpang a si siah cun a ka hmannak a ruang chim awk zeihmanh um lo. A vel ruang lawng a si. Aw makhate kha van hrilhfiah kan duhmi hna si. Amen. Cucaah cun aho paoh hi Bawipa nih a kan dirter tikah na philh lo dingmi cu na thiam ruangah a si lo. Hawi nakin na cuan ruang si lo. Nangmah i ti ve hrim kha na pa duh zawng a si. Amen. Fale kan ngeih hna a thiam deuhmi an thiam lo deuhmi a thiam lomi zong nu vun ti ve ta kan ti. Kan fale chungchuak nih an vun ti ve i kan diriam bantuk khin vun ti ve tu kha Bawipa na duh bia tu kha si. Na ṭhat ca si lo, hawi nakin chawr hman awk kan ṭhat ca khan a si lo. A kan dawt ve caah rian a kan hran khi si ti hi run philh hlah law na lung a dong lai lo. Amen. The foundation of ministry cu Jesuh Khrih a ummi vel a si ti kha pakhatnak ah. A pahnihnak ah a si cun what is God's ministry? Ministry ka ṭuan e, ministry ti cun nan theih lengmang lai dah ka ti. Ministry ka ṭuan e, ministry ka ṭuan e, kan ti lengmang mi hi zei hi dah Pathian rian set a muru si. Nina Bible sianginn um cun Laitlang lei ka chim seh cun nu le pa ngei lomi tete zohkhenhnak zong um, mission field zongah kan kal, nuhmei mi harsa zong kan bawmh, cun atu ah thawhlawm zong nan thla, a phunphun rianṭuannak um. Tahchunhnak ah US te hna cun cowboy ministry te hna um. Cowboy ministry te hna cu cowboy church, cowboy church te hna me cowboy church ahcun an pastor hi lukhuh bak i khuh si, cowboy bantuk khuh si. Jean angki nih hruk, lesi an hngawng te nih an i ngerh. Jean bawngbi cet bak min nih hruk. An keden hi high heel a kedil sangmi khi cowboy bantuk design bak khan pum ni si. Ai pummi vialte lukhuh nih khuh dih. An biakinn hi hi bantuk hi selaw a leng le cun ṭha tuk nai kan pang ah hin rangleng ken bunh hna khi ma cun hika hin rangchak te hna i thlai hika cung te hna hin rangleng kechia khi kan an thlai khin inn chung vun lu ahcun ka ngakchia tlio i kan khua caw inn bak ka si. Oh. Mirang idea an ngeih ning ah Mirang hi cu Pathian nih saupi hmang hna seh ka ti. Saupi hman lo awk an rak ṭha. An idea a rak sang tuk. Leng cun inn ṭha bak inn chung kan vung lut i kan khua tlungmi bak ka lo. Rang rangden rangden cun an theih ko ti cowboy rangden a chiami khi khin an thlai. Mei inn hi bantuk electric ṭha zawn vang lo khi mei inn chia tete kha makha rang lengke an thlaimi cung an vun thlai hna. An ṭhutden hi zia lomi si. Ṭhutden zia lomi a tung pum bak ah khan ṭhutden USA fo hei an biakinn cu ṭha taktak USA an ṭhutnak hi zia lo bak si. Ti vun lu bak ah hin rang in lutmi bak kan lo. E, mak ve mi hi si ko ti ka ti ka vung ṭhu. Pum cun vun thok kan pastor cu tun kai cowboy lu khu lawng te ni khu e ava mak ve kan ni lei cun sa mi an chuat di tung na lai ka ti. Ka den cowboy lu khu han vung kai. Thlan cam te tu ah khin an lu khu khan vun i phong. Thlan cam lo po khan lu khu khan i khu. Hlan vun sa a that ning hi maw kan i te kan khuasik sem zong ta de van ah khan a chuak dih nik mi kan lo ala sak that ning hi an guitar hi pom awk tha lo i mi chan chan si tin an tho i hika dir mi tia tia si mi khi chan chan kan a that ning cu maw kan an pastor pa kha phung vun chim i thla vun cam ah cun lukhu cu vun phong nain Phung vun thla vun cam dik a lukhu khai khuh i cowboy design bak khan phung vun chim ai pum mi hi cowboy lawng te cowgirl and cowboy nu pawl zong khi nu khi cowgirl an ti nu zong jean bawngbi keden lacy ka hin ngek dih kan vun i pum dih i cowboy lunch kan ei lai ti si cowboy chuncaw kan vung ṭhu i thinghnah bak an van sa thinghnah cangah cun alu buh kutum tia tia pe sa tlawmpal van ṭheh Mah cu ka rak kal lio cu a rak hla deuh cang i puai khat ah dollar 16 si. Cowboy lunch kan vun ei i hnah cungah cun oh mirang pawl idea an ngeih ning hi oh kan i ram cun cowboy um na si lo na lukhu bia kan ra hlah na sam he hi na lukhu chia na angki chia jin bawng mi zong kan um hlah tiah kan ti hnga i kan nih cu an thlarau hi chim hlah an ngal hmanh kan phan hna lai lo khi an zei thlarau hmanh kan tlai kho hna lai lo cowboy pawl sin i cowboy Cowboy pawl sin i thawngṭha chim khawhnak hnga ding caah cowboy chat an derh piak hna. Zeidang rih te cun hunting ministry um rih. Hunting ministry cu ramriah ministry an ti. Oh, ramriah ministry mak ve zeitin si caw ka van ti. Hunting ministry biakinn a phan duh bak lomi hi ramriah lawng te a watana mi thlarau tlau tlaihnak an ti. Ramriah Pathian rian ṭuan ti si lai cu. Ramriak khan i sawm na ram an va riak hi ma cun pastor pa zong cu ram riak ve riak ve ram cun va riak na ram an riak nak le san kah nak tu khan Khrih thawngṭha kha he a chimh hna. Philippine kan nu kan kal lio ah boxing ministry um tuak u boxing ministry um i boxer pa nih phung ka vun chim dih khan man kan i thla lai te kan mung dir i a liang kha ka vun tlaih i hika liang ti ti ka vun tongh i khal bi bak si ai mi luak chuak ka si ve ka vun hme ya na ban tha ngai e ka ti man kan i thlak dih khan zeidah na tuah ka ti kei cu boxer ka si e ti na piangthar maw ti piangthar e boxing ministry ka tuah ti ah boxing ministry cu zeitin na tuah vun ka chim tuah ti boxing ka chim hna i boxing cawn duh khan an ra i maka boxing cawn a rami vialte kha thla ka campi hna Bible ca ka relpi hna i boxing kha siaurawl ah ka hman i boxing cawn a rami vialte kha thawngṭha ka chim na thlarau tlau tampi Bawipa nih a ka pek e ti amen kannih cu zeidah kan hngalh camping Crusade camping crusade camping ah vok zat dah kan thah ko lai vok thah ko lo cun camping tuah ti lo caw thah camping caw thah camping makalo Laimi hi kan idea a kauh deuh a hau ti khi hrawm kan duh hna amen asiahcun Cowboy Church hunting ministry ti bantuk pawl ah tah cun khi Mirang ram ah hin a ṭhu sanmi cu keimah kum ṭhi pawl hi ṭih an nung taktak American kum 50 le kum 60 lakar pawl hi ṭih an nun in khuaruah bak si. An sam hi chan chan an liang nih hruk i an liang chan chan an i zuah i an liang hi banyan nih hruk i cycle an i cit i minung 50 te hna an i zul. Kum 50, kum 60 pawl Muisewa zong tawng pah mi tattoo full phu motor 50 an kal nang eh vanlawng nang ṭih nung deuh an sam he zo na lukawng na a phun phun hi ti lang hlah man zo bak hen ṭih an nung an nung na tak se makha pawl thlarau tlau tlaih kha zeitin dah kan tlaih hna lai ti pastor pakhat kha an i pumpe anmah bantuk ah khan ai cawh ve. Anmah bantuk ah khan an design bak khan um ve. An design bak khan ve cycle pi cu an cycle cu chan chan simi kha phu ai chit ve pastor zong cu ai chit ve an lak ah zu an dinnak ah zulh hna kuak an zuknak ah zulh hna anmah lak ah khan um ve zeidah mah cu lak ah cun va um ve makha bantuk pawl zong kha khamhnak thawngṭha an hau an ti anmah design bak khan umpi hna asinain an din an eimi kha cu ka zumhnak ah in a din eipi hna lai tiah ka ruat lo an lak ah khan ai tel ve anmah design khan ai thuam ve ai tinhmi cu zeidah si ti cun an sin i Khrih khamhnak thawngṭha passing chan kha ministry timi cu si. Cucaah Paul nih a fapa Timote a timi cu maw ka fapa Timote tete tampi hna lakah ka sinin na theihmi thil hna kha midang zong a cawnpiak chin kho dingmi zumhtlakmi hna kha va pe chin hna law ti. Thawngṭha chim cu zeidah si? Pathian God's ministry cu zeidah si ti cun keimah nih thawngṭha ka theih. Thawngṭha ka theihmi kha nu vun ka lang ta hmanh kha hi ka fanu kha ka pek. Hi chan chin. Aw mah kha thawngṭha ka theihmi kha ka fanu ka chanh. Ka fanu nih a fanu a hei chanh, a hei chanh chin. God's ministry, Pathian rianṭuan timi cu passing the gospel of Jesus Christ to other people. Khrih khamhnak thawngṭha kha passing i chanh i kan chanhmi thawngṭha kha na hnulei khai chan chin, i chan chin na hai chan chin thawngṭha passing i chan thluahmah kha the meaning Pathian rianṭuan timi amuru cu thawngṭha passing i chan khi si. Thawngṭha passing an i chanh khawhnak hnga ding ca boxing zong boxing club zong phunh khawh si. Football zong tuah khawh si. Zei paoh zei paoh kha na tuah lai nain nai tinhmi kha thawngṭha passing chanh a si siah cun God's ministry lawng te si dih. Amen. Amen. Kannih nupa zong sianginn kan tuah ve private ministry private school kan ngei. Private school kan ngei sianginn kan tuahmi hi phaisa ca si lo. Phaisa ca kan tuah lo. Zeicahdah kan tuah cu thlarau tlau tlaihnak bak ah kan tuah. Thlarau tlau kha kan target si. Sinain pingya yi kha siaurawl ah kan hman. Nan fale rak rat pinah Mirang ca kan chimh hna lai, Mirang holh kan chimh hna lai tiah kan lem hna. Mirang holh le ca le sikan ngeih khan kan lem hna. Sinain kan i tinhmi Mirang holh thiam si lo, kan i tinhmi cu an thlarau tlau tlaih kha si. Amen. Thlarau tlau na tlaih chung paoh le na target hi thlarau tlau tlaih sin bawlung chuih zong a poi lo, boxing cawnpiak zong a poi lo, karate juru na cawnpiak hna zong a poi lo, zei na tuah zong kha poi lo. Amah balte cu na tuahnak kha thlarau tlau tlaihnak a si siah cun makha kha God's ministry a si. Chat zong hi nan i pum i thlarau tlau nan tlaih lo si cun this is not God's ministry. Pathian rian a ṭuanmi bu nan si lo tinak si. Thlarau tlau tlaih thawngṭha passing i chan hi Khrihfabu i kan rian biapi Pathian rian timi a muru cu thawngṭha passing i chan hi God's ministry ti cu a si ti hrawmh kan duh hna. Amen. A fiang ma? Cucaah cun hikhan Khrihfabu nan dir i mah Khrihfabu nih thawngṭha karhnak ding rian nan ṭuan lo i thawngṭha nan karhter lo i thlarau tlau nan tlaih lo ahcun cucu Jesuh nih ai tinhmi Khrihfabu si lo. Nannih cu lusuh a group of people nan si. Ai pum sawsawhmi nan si. Inn tual i thingkung tang ah a ṭhumi he nan i dannak pakhat um lo. Cucaah cun Pathian nih ministry ministry Pathian rian ka ṭuan rian ka ṭuan na timi khi zeihmanh ka so rian ka ṭuan timi cu Jesuh velngeihnak thawngṭha kha passing i chah nih kan chanhmi nih khan na sinah saupi um ter hlah a dang khai chan chin hna chan chin hna chan chin hna mak kha God's ministry cu si. Kei ka thiam lomi tampi lakah ka thiam lo bakmi hi bawlung chuih a si. Bawlung chuih cu ka thiam lo nain bawlung a chuihmi biaruah ka theih tawnmi cu bawlung chuih i zeitluk a thiam hmanh ah passing chanh duh lomi kha an huat tuk hna. Bawlung chuih thiammi nih nang na thiam pah rua ka ti. Ha? Na thiam ve lo te. Keimah bantuk na rak si ve ne cu. Bawlung an chuih tikah bawlung chuih bawlung tama pawl nih an huat tukmi hna khi zeitluk thiam zong an i len ka chan ka chan ti zong chan duh lo e mah bak nih khika lei in i let nih a donghnak tiang kawl va sut a lam sut lai te an chuah ahcun a hawile vialte khan thinlung dih bawlung an chuih tikah zeidah a hau ti passing i chanh hau passing i chanh bantukin Pathian rianṭuan ti cu pakhat le pakhat velngeihnak thawngṭha passing i chanh hi ministry timi i a sullam cu a si ti hi hrawmh kan duh hna. Nang ta thawngṭha cu passing na chan bal maw? Upa zong nan um cang, fa nan ngei i thawngṭha na theihmi kha na fale sinah passing na chan bal maw? Na hawinu na hawipa sinah passing na chan bal maw? Nan nih tah passing nan i chan bal maw? Rian nan ṭuan ṭi zeidah nan bia biapi si tawn? Farawn kong maw nan ceih? Mi thangchiatnak kong maw nan ceih? Malay nuamhnak kong maw nan ceih? Ram thumnak kal a nuamhnak kong maw nan ceih? Zeidah nan ceihmi le nan biapi si? Thawngṭha passing chan hi nan biapi ah nan chia ve maw? Thlarau tlau tlaih hi i tim law na tlaih bak lai. Amen. Amen. Thlarau tlau tlaih hi a fawi zong a fawi bik a si, har zong a har bik si. Thlarau tlau tlaih khawhnak ah hin biathiam tuk zong a hau lo. Biabul tan khin thlarau tlau tlaih khawh si. Ti ve hmanh law na tlaih bak lai. Pathian nih thlarau tlau tlaitu ah an hman lai. Thlarau tlau tlaih cu thawngṭha te kha va chim law khamhnak na co ning kong kha tete khang law. piangthar ko le. Pulpit theng hau lo, nan rian ṭuan pahnak ah khan va chim law pulpit nak in a ṭha deuhmi cu rianṭuannak i tette khaan i khamhnak thawngṭha chim hin thlarau tlau tampi tlaih khawh a si ti hi tuzaan ah hrawmh kan duh hna. The meaning of God's ministry. God's ministry timi cu passing the gospel a si ti hi pahnihnak ah hrawmh kan duh hna. A pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu the characters of God's minister. Thawngṭha passing a chaanmi hna nih kan ziaza ti hi hrawmh kan duh hna i ziaza hi pahnih pathum in ka vun chim lai i Mirang nih character timi le personality timi hi ai lomi biafang pahnih an ngeih. Personality timi cu kan nu le nan vun kan hrin i kan pian, kan muisam, kan biachim, kan holhrel, kan mit au pawl kha personality ti an ti. Ti vun zoh i Allah ni ca piang bak hi ta a pungsan zong a mit au zong mifim bak si a hnar thlung tuah le a mit au le biachim ah a nu nih a rak hrin ah hin mi men lo bak in a hrin kan timi hna an um khi Sakaloma makhi pawl khi good personality a nu hrinnak bakin mi men lo bak a muisam a biachim a holhrel paza bak nuza bak kan timi khi good personality a personality a ṭha tuk a pian a ṭha mi men lo si kan ti Mekhi Mirang nih personality an ti a pahnihnak cu character an ti character ti cu atu nan hmai ka dirmi hi ka personality he ka dir ka mui ka thup kho lo nan hmaika ka dir i bia ka chim ka cawl ka cang ka pum ka ruan in ka hmuhmi hi ka personality cu si sinain nan ka hmuhmi hi ka personality sinain ka ziaza cu nan hmu lo Character timi ziaza cu nan ka hmu lo. Ka ziaza cu a lang lo. Atu nan hmai ka dirmi hi this is not my character. Atu nan hmai ka ummi hi ka ziaza si lo. Na vun fian lai dah tiah ka ruah. Kei zong nih na personality kan hmuh, na pian ṭhat ning, na muisam kan hmuh. Sinain kan hmuhmi hi na personality lawng ka hmuh i Na character ka hmu lo, na zia ka hmu lo. Kan zia cu zeitik ah dah langh te cun when we are alone kanmah lawng kan um tik i kan tuahmi khi kan character cu si. Mirang nih character cu zeidah si an ti the reality of a person. Minung pakhat i a sining taktak khi character ti cu si. Personality ti cu mi hmai ah a piahmi khi personality, a sining taktak khi a character. Tuzan biakinn i kan rak ratpimi hi kan character si loin kan personality kan ra. Kan personality he kan ra. Dawh tein kan i thuam, inn lei i ziachia taktakmi zong kha kan i thuh i nu tein le nem tein kan um. Thlacam bal lomi zong kha thla kan cam. Bible rel bal lomi zong kha Bible kan i relter. Maka kha personality si. Chungthu lengnal kan timi hna cu an personality le an character kha hlapi ummi khi minal chungthu lengnal kan timi hna an si. An personality le an ziaza ai naimi te khi aw annih cu mi biatak chungthu lengnal si lomi tiah kan ti hna. Tahchunhnak ah tuzan ah nan hmaika ka dir tikah thiang tein ka dir. Nan ka zoh zong ah hin misual mui ka keng lo. Tahchunhnak ah ima kha kha ka personality si inn ka va ṭin khan kan nu kha phau ka bengh. Ka fale kha phau ka bengh hna i thawltan ka ding. Ma cu ka zei dah si cun ka zia si. Biakinn vial ah khan ṭhat tuk in ka um nain inn ah khan mithla bantukin ka um si ahcun ma cu chungthu lengnal kan timi si. Ka personality le ka ziaza kha ai thlau tuk, ai hla tuk. Nan ka hmuh ning le ka taktak kha ai hlat tuk caah mah kha chungthu lengnal kan timi cu si. Emmanuel nih drama an piah ti si. Hakha Emmanuel nih khan an thiam tuk le ka van Vai hmanh la. Voikhat cu pulpit cungah khan nupa farual khuan sa hna kan ti. An sei le an thang le an ihphah ah khan hi pulpit cungah khan khuan sa hnik. An pastor pa kha ra ti si drama an piah sawm i mu. Zei khua dah cang cu pulpit cung i khua ra sak nik cu tiah pastor pa kha lau tuk in nu kha bia le aw siapa hitin a si ee kan pa hi kan hnulei phungchim nan thiah khan pulpit cung khan a ṭha tuk ei kan pa pulpit cung a zia ṭhat ning le inn a vung ṭin ah khan a celh bak in kan celh lo i a ṭhatnak hmun pulpit le lo hin khua ra sau si kan ti pulpit ah pem kan i tim tiah Emmanuel Khrihfabu nih drama an piah aman bak si. A cheu cu biakinn chungah kan ṭha tuk, kan nem tuk, hnauh hnauh te khin kan um, hngeuh hngeuh te khin kan um. Aya biakinn chung i du kan nan inn kan ṭin cun hling ngei bak kan sak. A tong awk thap mak a kha chungthu leng na personality le character ai hla tuk mi kan si. Maka kha Pathian nih hman ding i ai rak i thim lomi minung phun an si. Cucaah thawngṭha chimtu God's minister, God's minister ti cu ministry Pathian rian a ṭuanmi paoh kha God's minister ti si. Pathian rian a ṭuanmi pastor lawng kan si lo. Piangthar paoh Pathian rian ṭuan dih lawng te kan si. Amen. Nu, pa, mino, upa kan zate hin a piangtharmi paoh cu Pathian lo hma lei a thuangmi lawng te kan si. Ka thuang rua ti na ruah lo zongah na thuang. Ka thuang rua lo na ti zongah na thuang. Ka thuang rua na ti zongah na thuang. A piangtharmi paohpaoh hi Pathian lo hma rianṭuanmi lawngte kan si. Kan rianṭuanmi le kan limmi ai lo cio lo nain Pathian rianṭuan lawngte kan si ti nan run philh lai lo. Cun pastor caah a ṭhu in thlarau chiti thu um lo. Khoika Bible cacang hmanh ah pastor si dingah Pathian nih chiti an thuh ti hrokhrol lawng te si. Pastor zong chiti thu um lo, evangelist zong chiti thu um lo, piangthar vialte tu hi chiti thu dih kan si. Amen. Biakam hlun tu ah khan tlangbawi le prophet kha chiti thu an si. Biakam thar ahcun kan zate hi tlangbawi ah kan i cang dih cang i kan zate piangthar vialte thlarau in chiti thu kan si. Pastor lawng chiti thu an si lo. Ei pastor Pathian chiti thu a ngaihchiat ti hlah. Si lo, pastor lawng si lo. Kan zate piangthar vialte hi thlarau chiti thu dih kan si ti hi hmailei ah na rin philh lo ding ah Laimi hi thawngṭha chimtu nih kan in thuh kanhmi hna thil tampi mi kei cu ka phuan dih le law ko. Cucaah piangthar vialte hi God's minister kan si dih caah Pathian rianṭuantu dih lawngte kan si caah zei bantuk nun ziaza kan ngeih awk dah si ti hi tuzan ah a dot thumnak ah vun hrawm ka duh i Paul nih a timi cu caang thumnak ah cucaah nang cu Jesuh Khrih ralkap ṭha bantukin harsatnak cu na tuar a hau ko. Nang cu Khrih ralkap ṭha bantuk na si a hau i harnak na tuar a hau ko. Ahohmanh ralkap i a thimtu lungton a duhmi nih cun hi nunnak ca a herhmi thil kha aa buaipi bal lo ti. Ralkap pakhat kha captain pakhat nih ralkap ah a luhter tikah a luhtermi pa ralkap nih a bawipa lungton ai zuam ahcun a nupi kong ah buai lo. Eh, captain ka bawipa inn ah ka va kal dah rawl ka chum lai te ralkap nih an ti bal lo. Kan nu nih a ngah lo ti a ngah lo. Ralkap tluk i rian vialte lakah a pum ai pemi minung an um lo. Khuazei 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 ralkap an si zongah anih cu an bawi le a ming bakin kal si. Ralkap nih an hman bal lomi cu no ti an hmang bal lo. Yes ti lawng si. Yes sir lawng si. Hauke ka kal lai ti hi ralkap nih an hmanmi si. A bawipa nih kal a ti ahcun yes sir. Kal hlah yes sir ti si ko. Amah idea na kal lo. A ming bakin a cunglei bawipa ummi ming in a kal. A cung a bawipa zong kha chin ming in a kal. Ralkap nih Simanking anmah te cio in an i ngeih lo. Ho lawng nih dah simanking a ngeih ti cun cunglei an bawi lawng nih simanking an ngeih i an bawi le ming bak in kar hlangmi kha ralkap ṭha cu an si. Paul nih a timi cu nang cu vawlei ralkap na si lo i Jesuh Khrih ralkap ṭha bantukin harsatnak na tuar hau ko. Cun na bawipa ralkap i an luhtertu pa lungton na duh si ahcun inn lei khuasak tintuknak vialte na kaltak a hauh bantukin Jesuh nih a ralkap ṭha an thim cang hnu ahcun kan nu e ka fale e inn lei herhbau ah titi hlah phunzai lo tein le vawlei thil nih hna hnawh lo tein a rian bak ah nai pumpek a hau ko e ti. Amen. Amen. Pathian rian kan ṭuannak ah Bawipa nih si hna seh ti duhmi cu ralkap bantukin um hna seh ti a kan duh. Ralkap bantuk bakin a rian ṭuan hna seh. Ka rian hi ralkap bantukin ṭuan hna seh. Ralkap bantukin a herh caan ahcun ing bak hna seh. Ralkap bantukin temhinnak zong tuar kho hna seh ti Bawipa nih a kan duhmi si. Kan nu he Philippines kan kal lio ah palek meithal kah piangpuai ah biachimnak le an lak i telnak caan kan ngei. Pathian a ṭha tuk i holh kan thiam lo nain zei le zei hi dik a kan tonter kan nih nupa hi. Philippines kan kal lio cu palek pawl meithal kah piangpuai laksawng an i pek he khan kan i tong i nan rat ve hau. Biatawi tein na chim lai ti kan nupa cun kan tli. Inn tual khat khan palek bawi le palek vialte cu ni tan si ka zoh hna i an body ṭhat khawh ning an boban Philippines cu kanmah Laimi he kan i lo i kan taksa zong cu ei khat nain annih cu an samat taktak si ka vun hmuh hna hin palek tlak ka duh colh. An umtu nih khan a ka suai colh i an ka lem lo nain oh Philippine mi rak si ning law palek zong ka tla ve men hnga ka ti. US ralkap cu US ralkap hi kan i pumh lio ah an luh a si si ahcun an i pumh ve cun zapi te dir si. US ralkap an i pumh ve ding sin civui conference kan ngeih nak hin US ralkap an rak luk tawn an lut ah khin luthu nih khin kan dir piak dih hna. Ralram an kal lai kha cu ka hmu bal lo nain Facebook le YouTube ah khan an thla kan hmuh lai. Ralram an kal tikah an i zei dih an i kup i thlan cam i thlacam bu khan ralkal ralkap pawl cu ral do ah kal si. An boban an pumrua ka zoh tikah America ralkap si cu ah vun duh lo awk ṭha lo. Kannih Pathian rianṭuanmi vialte hi Jesuh Khrih i ralkap kan si. Ralkap kan si caah an kan zoh ahhin Jesuh Khrih ralkap si duhnak an ngeih ve awk si. Nain an ngei maw ti cun ngei hlah. A caan ahcun evangelist ka si ti zong hi a caan cun kan ning a zak pah. Evangelist an kan hmuh ning le kan umtu ning hi ai dawh lo caah khan evangelist si ka si ti zong ka duh lo. Pastor ka si ti hmanh hi ka duh huaha ti lo. A ruang cu pastor kan umtu ning hi uar a um lomi kan hung kam kan hung tam deuhdeuh tikah hlan lio ah pastor cu pastor ka si cun Pathian bantuk bak kan rak hmuh an si. Kan pa le chan ah zei an rak si lo zong pastor an tlung lai te cun Khrihfabu vialte hi prophet a tlung lai ti tluk khan rak awk an si. Atu cun pastor cu song kan senh ti hna lo. Evangelist kan hung si i sata lawng te kan in tho hnawh hna. A um lomi shu e shai lawng te bil lo le bil lo lawng te kan in tuah pi hna. Atu ling i pastor ka si ti evangelist ka si ti ningzak thil ah khin a cang cang. Na phaisa bawm rak kau law thla ka cam la ka karhter la hei ti bantuk hei i chem le hei i nawn nok ka lo lu lu ri Bible a um lomi lawng te khi show khin kan hlasak zong khi kan hlasak zong khi nun si lo khan show stage show kai khan ai lo Kan phungchim zong khi tuk nak nakin khoi maw a yi chin tiah nak phungchim bantuk show a lawh caan voi tampi um. Cheu cu sui ban hrolh hna an i hrolh. Chain sui ban hrolh hna an i hrolh. An ṭhuat tuk a sum tuk. Hlan lio Pathian rianṭuantu muisam le atu nai hrawng cikuai Pathian rianṭuan kan um tu ning hi kan i thlau lo mam tuk. I nget dih phung cu si lo nain kan i thlau ning a ti tuk i Pathian rian ka ṭuan ti zong ningzak thil ah ai cannak a ruang hi kanmah nih kan hrawh caah khan si. Nina kan ram ah na kir si cun atu i ralkap tlaknak kha an duh sasai lo. An duh lonak a ruang cu kan ram i an nun chan an zoh tikah duhnung khan an hmuh tuk lo caah khan a si. Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu ka fapa nang cu Jesuh Khrih ralkap ṭha bantukin retheih thabatnak kha tong law na lung dihlak i lungton nai zuammi hi na captain si ko seh ti. Piangthar vialte hna lungton ding pakhat kan ngei cu ka lung kan ton dingmi cu kan captain a simi Jesuh lungton ding hi kan target a si awk si. Amen. Amen. Kan hawipa pakhat kha zeitik ah dah meeting kan tuah lai ka vun ti vun ka cham kan nu ka vun chim ta lai tiah ti. An nu a dawt tuk a dawt tuk ma si maw a ṭih tuk ma si maw kan nu ka vun hngih ta lai ma cun zeitik ah dah meeting kan khati lengmang cu zeitin dah Pathian rian cu kan kal khawh lai ka fa kan ti kan nu kan ti ai nai hrawng cu kan nu thlano thei hei ti zung hna va piat tuk tak khan cun Paul nih chimmi bia ṭhing khin kan kal lai. Khati ti hna nih hnawh hna nak cun nupi ṭhit lo tein rak um la ṭha hnga timi ah khin vun kir ding deng khi kan si hnga. Cucaah nupi fate kan ngeih inn le lo rian kan ngeih zongah kan philh hnga lo dingmi cu a hmasa bik i lungton kan i zuam hi kan captain lawng si awk si. Hallelujah. Hallelujah. Nin Laitlang i kan siate evangelist lak i ka upat bakmi cu Dr. Rual Uk khi si. Dr. Rual Uk khi ka upat tuk zeiruang dah ka upat ti cun a thiam le thiam lo le a phungchim thiam le thiam lo le zeidang nak nak kha cu kha cu tampi chim awk um hnga nain ka upat baknak cu a pumai pe lawlaw khi si. Ṭheng ṭhut he CF a rak dir hlan ah hin a khualtlawn ka rak hmuh bal i bawngbi tawi he ṭheng ṭhun bak ai ṭhut i khuate vialte rak kal dih. Upat an ton le cawisan an ton khi nai ci kua lawng a hlan vialte kha ṭheng ṭhun ai ṭhun i zal ai bai i khua kip ah thawngṭha rak chimmi si. Kha bantuk thlarau kha cu a mak taktakmi kha si. Kha bantuk kha atu chan ah um ti lo. A pumai pe bak ti tu cu al awk ṭhalo bak mi si. I cawn a tlak mi si. Ani lungton ai zuammi cu a captain a simi Jesuh Khrih lungton bak kha ai zuam. Minung nih kan hngalhnak tu cu ho nih dah hngalhnak tling cu a ngeih cio. Hngalhnak tling ka ngei na ti ahcun a tlingmi hngalhnak ka ngei na ti bak ah khan na tlin lonak a vung lang i hohmanh tling tein thil a hngalmi kan um. Asinain Bawipa nih a rak cawisan bakmi le a rak uar bakmi i pumpek bak kha si. I pumpek hi ralkap nih a langhter i pumpek si. Rawlṭam zong ah yes, rawlkhim zong ah yes, retheih zong ah yes, i pumpek bak hi Pathian nih a rianṭuantu vialte ngei hna seh tiah kan duh caah Khrih ralkap ṭha he a langhternak a si. Caan ahcun kan siate khual an vung tlawng hnik i mi khua an vun zoh i an cycle cung i thil an tom dih khin si nih cawk dih chuyi nih cawk dih ti nih ronh dih hnu ah khan an cycle an vun ṭem i van lei vun zoh ni ruah sur lai bang ah ka ṭang fak pa an ti inn lei in ṭin caan khi ka hmuh pah tawn i kha bantuk cun zeitin hme Pathian rian cu kan ṭuan khawh lai. Pathian rian kan ṭuan a si ahcun ralkap bantuk bak i i pumpek bak hi Bawipa na kan duhsakmi nunzia si. Amen. Nang zong Pathian rian na ṭuan si ahcun fel tein na captain a simi Jesuh mithmai zoh khan kal bak law nan i hlawh vialte kong ah Bawipa nih ṭuanvo an lak ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Ralkap cu amah tein kuli a lek bal lo. Ral a do bak i a rammi a kilven hna i a nupi le fate cawmnak kha a umnak ram cozah nih ṭha tein ṭuanvo a lak bantukin kannih Khrih ralkap ṭha pawl zong a rian bak ah i pumpe bak hna usalaw Bawipa nih inn lei kha cu amah nih ṭuanvo lak ve ko lai. Hallelujah. Hallelujah. A pahnihnak ah the characters of God's minister cu zei si ti cun canganak kha vun zoh law lente celh zuamnak ah mi pakhat khat nih zuamnak phungning tein aa zuam lo ahcun lente celh luchin teinak luchin kha chinh a si bal lo e ti. Pathian minung vialte hna rian na ṭuan tikah hin sportman runner tlik ai zuammi bantuk khan sikan na ngeih lo ahcun teinak luchin chinh si lo e ti. Ralkap a tahchunhmi cu teminnak le nawlngeihnak le a captain lungtonnak kha si. Pahnihnak a vun lakmi cu sportman lente ai celhmi bawlung a chuihmi si zongah tlik ai zuammi si zongah sikan tang bak te ai zuam lo ahcun teinak lukhip pek si bal lo. Cucaah nannih Pathian rian a ṭuanmi vialte hna na mitthlam ah sikan ngeihnak kong he pehtlai in sportman kha na mitthlam ah cuang lai ee ti. UFC kan chim zongah sikan ngeih a hau. Sikan lo i an i chuih an i lamh a si ahcun a uakhat an pek hna. Bawlung chuih zongah cu ṭhiamṭhiam, tlik zongah cu ṭhiamṭhiam. Sport paohpaoh sikan a ngei i sikan an ngei dih cu sikan ning tein an kal lawnglawng ah a donghnak bik ah teinak luchin chin an si bantukin Pathian rianṭuanmi vialte hna sikan self discipline na umtu ah sikan na ngei bak a hau. Sikan a ngei lomi nih Bawipa ram ah teinak hmuh si bal lo ve ti. Hallelujah. Hallelujah. Kawl nih phungthluk an ngeihmi cu sikan timi cu minung i kan man a si an ti. Pathian rianṭuannak zong ah hin sikan ngeih hi kan sui luchin ah a cang ve. Sikan ngei hi ai dawh taktak. Ṭhut zongah sikan ngei tein ṭhut. Pathian bia ngaih zongah sikan ngei te ṭhut. Biachim zongah sikan ngei te sikan ngei mi pawng i um cu a nuam tuk. Sikan ngei lo mi pawng i um cu a har ngai. Sikan ngei cu a ṭha tuk. Zum lo tu lak kan lenak zongah ṭha. Pathian rianṭuannak zongah ṭha. Ka nau le pawl, kei hi upa deuh ka si caah ka nau le pawl thazaang ka pek tawnmi hna cu khual nan tlawn tikah rawl nan ei zong ah hin sikan nan ngei lai ka ti hna. Inn ah cun arpum pakhat zong nan ei ko lai nain khual nan tlawn cang hnu ahcun sikan ngei tein rawl nan ei lai. Lai lei kan kal tikah ar pakhat an kan thah tikah tam tuk nan ei a si si ahcun an fale ca tang lai lo. Tlawm tete nan ei lai, nan duh si le inn nan hung tlun tikah nan nupi le nan fale nih arkawng an pian thah chap te lai. Khual ah duh paoh in tlonlen phung si lo, sikan ngeih phung si i khual tlawnnak ah i cenh phung si lo ka ti tawn. Amen. Amen. Kannih Laimi cu inn ah sal bantukin kan um i leng kan chuah tikah bawi bantukin khualtlawn kan duh. Makha si awk so piong pian si awk si. Inn tu ah bawi bantukin khua sa ko. Na sining nih a phak ril ma la ar pumpum kha zong cheih hen chuak ko. Alia poi nangmah ar si nan inn si nan nu he zong cabuai hun ar hnih zong tawng ko poi lo. Sinain khual na chuah ahcun This is not your house. Si ko ma? Na inn kha i va pi awk ṭhat ti lo ca. Na inn um bantuk khan khua la um ti hlah. Mah kha pei kan i palnak cu cu. Inn tu ah khan duh tawk te khan lor tein Pathian nih thluachuah an pek na ngaih sun lor tein um ko. Nan khual na chuah cang hnu cun oh kei cu khual ka si tiah ti lo. It an in ti nak a ṭha tein it. An in pekmi te kha tlaceu mo tein khai. Ei, sikan ngei tein um. An in pekmi vialte kha mawi dih hlah. Hodah coka pazadam ti zong kha tuak pah fim kan tein khual nan tlawn ding si tiah thazaang ka pek hna. Tahchunhnak Malay kan rat tikah inn ngeitu nih zei coffee dah nan duh len kan ti. Oh Malay kan rat ahcun zei coffee dah nan duh ti cun kan chim ko. A ruang cu coffee caw kho nan si. Coffee phunphun um caah kan duhmi te kan chim kan in lawmhnak si caah cu coffee cu coffee kan ti kan duh ko kan kan chim ko. Sinain khuate kan kal tikah miphung bawk khin zei coffee dah siapa na duh an ka ti. Ka duhmi ka chim la nan ngei lai maw ka ti hna. Ka capo pah hna. Ka duhmi cu Starbucks mu. Khuate lei kal ah zei coffee dah na duh an ka ti. Nan ngei lai maw? Sapa chim ko mix zong um monkey zong um cucun Sunday zong um an ti duhmi cu ka va theih ko nan ka hei ti capo hna ka si. Nan ngeih poh kha poh kha tha. Khuate lei kan kal ahcun khua lei bantuk te khan um hi Pathian rianṭuantu nih a rak biapi takmi sikan ngeih a rak biapi takmi si. Amen. Sikan kan ngeih lo si ahcun passing kan i chanhmi kha mi nan kan la duh ti lo. Nihin i thawngṭha kan ngeihmi kan chimmi a kauh lonak a ruang hi thawngṭha rian a ṭuanmi hna hi sikan kan ngeih lo caah a si. Sikan ngei bak a rak biapi taktak. Thil thuam hruk zongah, biachim holh rel zongah, zei paoh zei paoh an sikan ngei tein um hi Pathian rian ṭuantu God's minister paoh i kan character a si awk a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. Amen. Nang tah sikan na ngei ve maw? Hi Khrihfabu tein umnak in sikan na ngei maw? Company i rian na ṭuan vial ah minute 5 no cia ngah maw? Hika cu a ngah zong ngah sawk lai nain America va kal law 5 minute 10 minute na no cia cun innka kha luh na ngah ti lo. Company rian ṭuanmi zeitik hmanh an no cia bal lo nain Khrihfabu tu ah khan cun kan duh tik paoh ah kan chuak, kan duh tik paoh ah kan lut. Kan vun i pumh ko hin kan zun a chuak. Pathian bia ngaih hram vun thok ko hin sermon pakhat chung te hna kan zun hna i voi hnih hna kan zung, voi thum hna kan zung, nau pawi man a si. Hawi, Pathian rianṭuantu phung ka cawnpiak ah hin suimilam 9 te hna ka dir. 9, 10, 11, 12, 1, 2, suimilam 5 chung te hna hi ka cawnpiak. Kan hnulei zephai kan kal cu 9 ban kan thok i zanlei 2 tiang suimilam 5 chung ka dir. Ti ka khat zong ka ding lo, din zong a hau lo, ka zun zong voi khat zong ka zung lo, suimilam pakhat i ching khat na kan hman. Kei cu phung ka vun chim hin ka zeizong vialte an dir dih. Zun chuak mi zong a pit. Nang Pathian men na vun ngeih le cangka tein chuah duh vialte kha chuah na tim dih. Pathian minung hna kan i pum ah hin teikha ngei tein i pum ahcun Bawipa ai lawm. Amen. Amen. Kan ṭhut tik zongah ṭha te bak kan ṭhut. Hla kan sok zongah ṭha tein sa. Sikan ngei te ai pummi lak i pum cu a nuam tuk cu si lo i khuang nih khi ngei lo ti po tlung a tleng a tlung tlung a tleng a ti zei paoh hlasak zong ah sikan zei paoh ah hin discipline, self discipline hi a rak biapi tuk ti hi Paul nih Timote bia a cahmi ah ziaza biapitnak i a cahmi ziaza pahnihnak cu si. Pathumnak, ziaza pathumnak a cahmi cu caang riat caang ruknak kha van zoh hmanh law rian fakpi na ṭuanmi lothlopa nih cun theipar kha a co hmasa bik awk a si. Kan chimhmi hi ruat hna law Bawipa nih hi thil vialte an hngalhnak in pe ko seh ti. A donghnak a pathumnak i Paul nih Timote bia cahmi cu Pathian rian na ṭuannak ah hin lothlopa bantuk na si lai a ti. Kan cu lothlo fa lawng te kan si caah lothlo kong kan theih ko lai te ka zum i kan nu le kan pa lai lei um i a har bak ka timi cu thaizing khuang dei zeihmanh meeting zong um lo, agenda zong um lo, thlen ding zong um lo. Nizan i kan i hrukmi thil rianṭuannak thil nifate cu sukcawk si lo cu mu. Nizan tihni kan i hrukmi thil kik i thlen kha Lai lei um i a har bik na ti ve ma? Lai lei um i a har bak ka timi cu nizan tihni a zarh zarh i kan i hrukmi thil kik i thlen kha fawh har bik a ka chiah cu ma ka kha. Nan theih pa ve ko he. Lai lei lawng te cu hei kan si cu kan i khah viar ko cu te kan theih nan philh awk si lo. Lai lei um a har bak ka timi cu rian kan ṭuan i chun tlak te kan thlan rian kan ṭuan i hung ṭin cun lo kalnak cu nifate suk awk a ṭhat lo caah kan i phoih i kan hei chiah kho. Sikan ngei deuhmi nih an pho, sikan ngei lo deuhmi nih cun tungken pangken ah kan hlonh si. Kanmah kha cu thiang vui kan i kholh i kan i de. Thaizing ka te makha ai tommi vun la ka i hruk kha fuling lamang cun a nam nawn i hruk hrim ah leithuannak thil thuam i hruk ṭhan hrim ca hiti ka vun tian leithuannak thil thuam i hruk ṭhan hrim a har bak. A lin zong bak ah zingka kan tho, zeihmanh tu awk um lo. Enin cu kan rian kan thlen deuh lo ti awk um lo. Tuhmui le pohpia lak i lo bak a kal i vawlei car bak kha huah si ko. Zeihmanh um lomi kha vawlei ro bak kha huah si ko. Lai lei lo thlo kha kan huah i kan huahmi lakah te fungvei tete kan thlak ah a ro lei ropi bak khan facang le fungvei kha tuh si. Ruah nih vun nenh ve ciammam i ruah vung sur i a zum tete an hung chuak an hung hring i thei vun par i hnah tete vun tuah theifang te a vun chuah cun lothlo cu kan i nuam tuk i fungvei te kan vun boh i hrak kan vun kheu mei kam te kan vun em i kan vun thlang ei ti te kan ei ah khan cun oh my god ka a nuam maka kha Paul nih chim duhmi cu si lothlo pa nih leicar ni a lin na nih Faraon khi cu nan lo thlawh khi a fawi te cu na nih Faraon khi cu lo cul um tuk lo le mu na nih Faraon lei lo thlawh khi kan nih lei cun a fawi te kan nih lei le bang cu pil khat khi voi nga te hna kum nga te hna culh si cu a kum thumnak la bang tak a tha ning hi lo cul ma tak a zat khi lungsil cung it mi bak khi kan sak tak tha amak mah cu tha bu bak cun chun tla te kha hua e rian tuan ka si sinain ruah te vung tla i thlai kho te vung kheuh tikah a voi mi kha aho nih dah ai nuamhpi hmasa bik te cun nilin lak le ruahsur lak i rian a ṭuanmi pa nih khan a theipar a ei hmasa bik khan a ei hmasa bik bantuk khan rian na ṭuan tikah Bawipa lo hma na dir tikah na lungdong hrimhrim hlah. Leiro a huatmi pa nih a mitthlam ah cuantermi cu mah leiro lak hin fungvei paw nganpi chuak te lai, fang a vui te lai, rawl a vui te lai ti ruahchannak he leiro bak a hua i lo a thlawh bantukin Pathian rian na ṭuannak ah hin ruahchannak he thlo law a rian ṭuan law theipar a chuah tikah a hmasa bik ah nangmah nih na zun te lai. Na tuhmi vialte le na retheihnak vialte hi nangmah nih na zun te lai ti hngal in ruahchannak he rethei thaban um ko law ti. Hallelujah. Hallelujah. Pathian rianṭuan hi minung lei biachim ka chim ahcun a har caan tampi um. Pastor tampi US lei pastor 75% hi na lung kan ngei dih in ti pastor paoh hi. Deacon pawl nih khan an den hna, den peng si tikah an celh bak lo. Pathian rianṭuan hi nan mah zong nan ṭuan ahhin nan re theih caan um lai. Thil nan duh lo ning in a kal caan um lai. Cu ah thangchiat le muihrut vialte nan inn caan um lai. Maka kha inn vung ṭin tikah nupi le nih rak hnemh i thazaang pek zong a um caan um lai. A caan ahcun Khrihfabu nih an kan den pin ah khan inn ah khan nupi le nih bulpi in rak den rih kha um kho. Ah, kha cang ah khan cun khoi thawltan ka chiahmi te kha vun la tuah ti lo awk hi a ṭhat thawn lo nak lawng. A caan ah cun lung lung Pathian rianṭuan hi a rak fawi lo. Tha cu ba tuk lomi a lo nain bat ning hai lo cio lo. Thinlung lei bat le thabat han a rak harmi cu thinlung lei bat hi si cu. Nan tha ba ko seh, mi zong nih in thangchiat ko hna seh. A si lomi kong zongah cu e khan ti ko seh. Ṭuan ko, a rian na ṭuanmi hi amah Bawipa a si. Nikhat khat cu na lo hma a chuah caan um te lai, theipar na zun caan um te ko lai. Ruahchannak he a rian ṭuan ko hna usih ti hi Paul nih a fapa Timote characters of God's minister cu zeitik hmanh ah Temhinnak a tuar lai i a bawi lungton ai zuam lai. A pahnihnak ah lentecelhtu pa sikan a ngeih bantukin self discipline sikan ṭha tein a ngeimi si lai. Lothlo pa bantukin ruahchannak he Bawipa lo ah um lai tiah a ti. The foundation of ministry rianṭuannak i foundation cu grace a velngeihnak si. God's ministry Pathian rianṭuan kan timi cu thawngṭha passing i chanh si. Cu thawngṭha passing kan i chanhnak cun ralkap he kan i lawh hau. Teminnak ṭha tein kan tuar hau. Bawlung tama bantuk, lentecelh bantukin sikan ngeimi kan si hau. Lothlo pa bantukin ruahchannak ngei in thawngṭha passing kan i chanh a si siah cun thawngṭha passing chanh man theitlai hi kan zun caan a um lai tiah Bawipa nih bia a kan kamh. Amen. Amen. Tahchunhnak pakhat te ka chim lai, ka bia ka donghter lai. Vawleicung pastor rianṭuan ning hi a phunphun a rak um i ka hmuhmi kan van hrawmh hna hmanh lai. Voikhat cu America Mirang Khrihfabu ah caan ka hmang i an senior pastor pa kha zungkhan ah kan ṭhu i zeitin lahkhah nan i pek ning si tiah khan ka ti. Suimilam caan in kan i pe ti. Oh, Cutin a suimilam caan cu nan i pek ka ti. Zung an ra kai i zung an kai bakin zung an phak bak suimilam caan khan le pakuan kai cun pakua khan an van i rel lai i lamcung i thawngṭha an chim si le suimilam an ṭial. Office work an ṭuan si le an ṭial. An rianṭuanmi caan le an rianṭuanmi kha an ṭial i zarh dongh papoh ah hin kei tuzarh chungah suimilam cizat cizat cu Bawipa rian ka ṭuan i ka lahkhah cizat si awk si tiah suimilam pakhat zeizat khin ka thoh hna i rian tam deuh ṭuanmi lahkhah tam deuh, rian tlawm deuh ṭuanmi lahkhah tlawm deuh si a ti. Ma cu ning cun Lai nan pastor pawl hi lahkhah kan pe ve u law lahkhah pe awk kan ngei lai lo. Bawipa ni zing khi si hnga i Bawipa ni zing khi cu khi thong thong hnih thum nan kan pek ahcun a za phun ka si hnga i Laitlang lei Pathian rian ṭuan ning le ramdang lei Pathian rian ṭuan ning hi vawlei cungah rian ṭuannak phunphun a um. Pathian rian kan ṭuan caan taktak hi record tu ah siseh law lahkhah ei tlak hna kan si maw, thluachuah pek tlak hna kan si maw ti hi i ruat in kan caan sunglawi hi amah caah fakpiin hman i zuam chin ko hna usih ti hi tuzaan ah hrawmh kan duh hna. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Kan dir lai, thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai. Keimah thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai.